Jems Webb kanano Jems Webb telescope haiba mingthona se karigi pikibano hojik telescope se kadai talai mioi bana durbin sijinnarakpa matam sanglakle hanadi mase langi matamda natraga samudrada jahaz lakpa chatpa amadi mangda kari lai yengbagi damak sijinarami afawba scientist Galileo Galilei na hanboina durbin gi matengna atiagi athapa daibangchida angakpa graha nakatra kaya lairibase Yankee amasung mayam busu yenghanki Galileo na ahan boy na magi sikham di experience ki makapon haiki prithibi su mafam amada leite leiri numit ki akoi bada masigi opum se hairu bagi tamak babu matam adugi charge na mahakpu life imprisonment ki Galileo ki matungda afawba scientist ki laki makoina su powerful durbin kaya putoktuna malemda atiagi wa phajana khanghanki Masidagi aikoina khangbangam ki entire universe asida masing lakam thawon misak sing lairi galaxy crore kaya dang lairi loiba khamba naidi amasung universe ase expand leptana tawri mioi basu angak pani universe ta lairi ba khangdaba kaya khangbagi khongjang lep khidi anoba powerful durbin kaya matam da puthoraki masigi trend asigi matugina durbin puramaktagi athoiba amati hena powerful oiba expensive oiba Jems Webb telescope puthokuna atiada thagat khre phajaba angakpa picture kaya photo kaya pirak khre Jems Webb telescope na L2 ko ba mafam yona salaga madudagi angakpa kaya ki picture tharakadori L2 yobada telescope ase tha taruk changani hairi Jems Webb telescope saba loiduna launch tawkiba haibase human history da mangondagi hena expensive oiba laikidri saba loiraga thagatpa yobu fawda billion lupa dollar le changki telescope ase sabada prithibi gi mafam dagi scientist sing purakhi aduga 30 years muk changna develop tawkibani telescope ase time travel gi mongda thabak su sugani hairi loinana malem ase ahan bada karam torami karamna oirakhi haibagi detail su mana pibangam gani haina scientist singna thajanai scientist singna asumda su khanari Jems Webb telescope ki matengna mina phajana khangbangam driba black hole dark energy amati dark matter na chingbagi maramda khangbada su mateng oigani masira Jems Webb telescope ki matangda oire haujik thamjariba asina 2002 dagi telescope asiga yamna kanna mari lena pamisak Jems Webb asiga matangdani magi mingda telescope ase oihanbagi maram karino Jems Webb America ki space agency NASA gi ani suba makokni mahakna 1961 dagi haudura 1968 phawba NASA gi head oiramki masigi mangda mahak America gi state department da leirami matamaduda America amadi Russia space race ta yamna kan lamjel tanrami aduga America na ahan poina thada mi chatpagi project kanna paikhaliba matamni Jems Webb science ki lamdang da phawbaga khang haisingbaga loinana politics ta su phajana ningthijana khangbana magi matamda yamna chawkhat ki NASA ase nupa asigi maramna NASA space ki taibangda yamna makhumang chawkhan ki amasung Jems Webb ko ba se tungdari sikri aldagi 2002 da oiba NASA gi head Sen o coffee ko bana next generation telescope asigi ming Jems Webb ki ming da oina thon bani asuk chawkraba senpham gi project amadi changdam ningai leitraba telescope asigi ming Jems Webb thon ba asida America gi homosexual gi community loop asina yakidi makoina hai Jems Webb na administration da leiringai tanjata homosexual community bu yengthirami thabak tagi makoi bu lokhoki awang ba pham pahen kidi ma yamna phatte asini community asigi full against chalami sini America dagi homosexual legal ni aduna magi ming thon base asuk chaw project asida camera asida masi makoina pam kidi masigi wafam asida NASA na inquiry su tawki adubu maral Jems Webb ki leiti haiduna telescope asigi ming se magi ming asum thonduna launch tawkre haujik telescope ase kaidawri adom do meeting amatanga Jems Webb telescope ase interstellar space ta changkiduna lep tara pairi haujik pairi interstellar haibase aikhoi gi saura jagat ase landuna chatkhraga phangli bani aikoina lairiba saura jagat asida khwaidagi lapa planet Pluto ni masi asuki matik lapi madudi baraf ki planet ni
Jems Webb asum leptana yang na pairi lambi da dhumketu amana thengduna magi camera gi lens su crack when kri hairi Jems Webb telescope na magi journey sida pirak libi information picture sing asidagi khangbang amle aikhoi gi solar system asida da su aikhoi gi prithvi asigumba lising manga hena lai masida gu chu hena lai ramwani space ke kumai ase mathong maram naidaba mi gi kok lam phangdaba haiba se asumni asigi angak patay bang asibu uhangani khangani haiduna Jems Webb develop toba amasung mana matang pirak libi information asi angak pani nasabu masigi matangda thagat tabi abanati